Ластик. Ластик іде. Зух. Alarm? Yes. Super, Baba. Wow. Next. Look. Alarm? Yes. Для суботу. Next. Не поняла, да? Alarm? Yes. Super, Baba. Молодець. Next. Рости. Ти умовшу. Ти зовсім вже. Поради? How many time we have? 2 minutes and 20 seconds. Звук. Темно було. Опс. На чорти. Там не надо. Диди, чорт, диди. Диди не. Диди, що? Нацьте. Зуб. Бія. Бія, наче. Так.
Ні. На. Пусто. Так, є.